How market? Oh boy, e don be o. This AY Live wey I don dey perform for 13 years. So wife dey here, una dey hide am. I'm very single, please, in case your family get sister wey una no dey use. I will not mind. I'm very angry with Jesus. Very, very angry. The Bible describes Jesus as all-knowing. That means he knows the end from the beginning. So you are saying this problem we are going to in this country, Jesus bin know say e go happen. He quiet. Ma assume say he forget. Then on Friday, yeah, you just die, and you have to die with only two thieves. This one wey dey Aso Rock, who go kill them? How can you die if you want, if you need list of thief, you no go ask us. Two thief wey sure me say dem no even thief up to 12,500. You just waste thief. If you are here, you made any prayer on Friday, I go advise you make you pray am on Sunday or tomorrow. Jesus bin no dey around o. He just come back today. If you pray, he no go even still answer you. In case you are meeting me for the first time, my name is Acapella. I speak the truth. I fear nobody. After all, Nigeria, like say we dey alive, we for don die. AY, give me 10 minutes. Been doing this show for 13 years. As a result of that, I no dey like stress anymore. I'll just write am. I'll crack 10 minutes, one joke per minute, abi? 10. If you no like am, you fit dey go now. Good. The frustration don go round o. My brother, you think say na clear eye Bianca take slap governor wife? Everybody is frustrated. My brother, this life just fine o. Once you fine, no be you that photo. As soon as Bianca slap am, everybody say, "Ah, na governor wife find trouble." Not anybody wan tell me. I dey with two women. I say, "But you have not heard from the governor's wife." Now the girl dey say, "Ah, my brother, look this woman, look this woman now. Who go find trouble?" You sef see am now, see am now. I dey like say this woman. But wait, on a second thought, they say Ojukwu na hero. Ta! Which kind hero go die leave that woman? Me, Acapella, if na me marry Bianca, if I die leave am, I die. Let's say God don call me say, "Ah, Acapella, it's your turn to die." You go kill me first. Bianca, you no know say e get the way your wife go fine, you go use am collect loan. Na bank manager go dey say, "Ah, give am, you no fit leave this woman run, give am, give am, give am. Give am, give am." Then you go leave this woman go. That's joke number. I have a problem with many stories in the Bible. You don ever dey, you come get update for your phone, update Instagram, update Facebook, update WhatsApp. 2 weeks ago, na I receive message, update Bible. I say, "Wetin Solomon don do again?" Because you know he like woman, na him. But that Bible story to me no clear. How can one man have 700 wives, 300 concubines, only three children? For era wey Postinor no dey. No condom. Even that wey dem say don come inside me, dem never even start am. You go just read Bible, they say Jonah was going and fish swallowed Jonah. Oh, but you know say if na now, E-Money, imagine you now just come tell She Money. No, when you get money, na the two now. Na the two. Come tell am say you just dey come back, fish come swallow you. Nigerian women go say, "Come go show me." As una dey go, na the way e dey greet you, you go tell know say you don lose that case. Because una dey go, you go dey, "Ah, Mama Nkechi, how far? How the husband? How the children? Fish swallow my husband, I wan go check am." You go know say that case no favour you. Women, That's number 2. Oh, e never reach 2. Jesus was a big boy. As far as I'm concerned, the biggest celebrity to walk the face of the earth. Even after he die, he's still popular. Yet, he had only 12 followers. Bobrisky. As I speak to you now, has 4.4 million followers. Nigerians dey come dey do like say dem no like Bobrisky. Na spirit dey follow am. Jesus had only 12 followers. I know why. Normally, Jesus go don dey club, no big boy go dey dance. Or like that wedding of Galilee where he turn water to wine. Go know say Baba like Highness normally, shey you get? So, no worry yourself, Baba dey okay o. So, you go imagine say dem just dey dance floor, as dem dey dance, all these girls wey you see, dem don follow am before because dem don hear him story. Fine boy, dem don dey follow am. Dem go come dey dance. Normally, he go get better voice. He go come ask, "How are you?" The girl go come say, "Fine." All these girls wey you see so, dem be HR for dance floor. If dem interview you. So, as Jesus dey dance, the girl go come ask am, "What do you do?" Jesus go come say, "I'm a carpenter." Nigerian girls, unfollow. The person wey must get follower pass na Judas Iscariot because na Yahoo boy. Person wey fit sell Jesus na airport go hard am. Now, I dey very sure say before dem arrest Jesus, this one wey dem take kill am on Friday, dem go don arrest am several other times. But Bible no record am. No, because na carpenter, e go don delay person work. So na Joseph na him go dey say, "Una no vex now, una know say him dey preach, dey do this work, no time now." Una say, ah, this envelope. Don't know me, dey true. Country wey Biafra dey try to divide since 1960. My brother, Gistlover do in 2 weeks. Nothing wey Gistlover never post o. Recently, Bros AY, but Nigerians, una be savage o. If you go comment section for Nigeria, my brother, if na you dem dey talk about, you fit commit suicide o. By the way, as a Nigerian, why will a Nigerian commit suicide? Why? When Nigeria for still kill you, you are just fast forwarding the time. Gistlover post one question wey Bros AY wife ask. Simple question. Is it right for somebody to kiss another person's baby? Ah, people begin comment, "No now, how can you do that now? Unless you are close family member, unless you are close friend, unless you are relative." Everybody dey comment innocently o. Na him Mercy Aigbe come comment, say, "No now, how can you kiss somebody's baby? Unless you are close family member." Na him somebody reply am, "What of another person's husband?" Ah, well. Nevada Bridge. Baba. Nkechi Blessing. My brother, people dey craze o. You go just see all these girls wear weave-on, 2 hours to Yaba left o. Wetin the guy talk? Nothing wey Nkechi never, wetin Nkechi never talk. Nkechi say dem born am for Agege. She dey, wetin shock me? Tonto Dikeh, wey we think say get special room for Yaba left. Tonto give Nkechi award. Say, "Ah, my sister, you dey craze. Ah, Nkechi, you dey craze." Nkechi talk, man, no lie, personally, I was disappointed. Anyway, I just realized that every disappointment is a blessing, so. That na for graduate. Recently, sorry, recently I see for news, Buju, abi Benson. E be like say Buju dey mad. How many songs he don sing wey dey stress me, dey change them up and down? All of the song, na even half half, na feature, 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 feature. I come call you Buju. Then 2 weeks later, I say your name na Benson. Who you dey stress? Ask D'banj o, you better answer only one name o. D'banj, when e dey reign, na so e dey answer different name. I'm D'banj, Mensa, Capella, Enza. All the name D'banj dey change. Oh, but when Nigerians forget am, na D'banj dey beg us now. Everybody Google D'banj o. It's not. Una see Buju, Buju grant interview. Buju say he no go release any more song until May. Make dem tell am we may forget him o. Na only Nigeria artist na 24 years, him song na old school. You just release one song, 24-year-old boy dey say, "Ah, that song don reign pass now." This country wey pastor dey reign pass, na your song. Oh, you no know Nigeria? Just tell somebody say, "Let's go." Wetin be this Pastor Chris crusade? Night of Bliss. Somebody say, "Ah, Pastor Chris don reign pass." Nigeria dey reign now. What God cannot do does not. You see them? That's why when TB Joshua die, I no dey stress myself for this work again. These Nigerians, once you die, they face the next man of God o. Nigerians wey hold their problem, they shout where they find where they shout in Jesus' name, make they just shout amen. Now you go dey stress. So Buju say he no go drop any new song. Ask Wande Coal, you sing pass Wande Coal. You know wetin Wande Coal don sing for this country? Wande Coal sing, sing. So Nigerians still forget am. Wande Coal no know when he come back, begin reintroduce himself. "I'm new in town." I say, "But we know you. Na you sing Bumper to Bumper. We follow you now. As you no come know where you dey go, we turn back." Abi na our gospel song we wan talk. Every of our gospel song, no gospel song for Nigeria. All na useless, useless complaint. You never dey hear oyibo, the way oyibo dey sing worship song. Because almost everything we dey pray to God to for here, abroad na government dey do am. Person go dey waste prayer. "Father, as I'm going home, let there be light." God na NEPA? Hear oyibo worship song. Because they get time to communicate with God. They want to come close to am. "I just wanna be where you are, dwelling daily in your presence. I don't wanna worship from afar. Draw me near to where you are." We, before we come church, we dey condition God. "There is something that makes me." So if something no dey for you.